E ancora una volta ciao ragazzi e ben ritornati sul mio fantastico video Raga, oggi siamo su Brawl Stars Scusate, oggi non c'è mio fratello Sandrez04 Perché sta giocando con l'altro E' un mio amico di nome Sebbo Scusate per i rumori Ma... Scusate ancora Raga, giochiamo Ma tu quando ce l'hai? Ma tu quando ce l'hai di... Sandrez, saluta Perché è qui che sta giocando Ma non è con noi Che sta giocando qua Qua... Ma nell'altro telefono Capì? Scusate i rumori Raga, scusate per i rumori ma... Dobbiamo andare via Oggi... Non si può raga... Registrare fino all'ultimo Io ho scelto Team Legend E poi ho messo Team Legend Perché mi sembrava bene Scusate... Per il disagio Ma no, cancela lo ed è dentro il mio Non l'avete capito? Scusate raga Oppure è dentro il tuo Per mio padre Però io dovrei essere a batteria ma... Dobbiamo andare via Vedi ti fa fine Eh sì Finiamo sta partita insieme E poi... E poi... Devo andare Ok Ma è tutto cercato Oh ma... O per tutti i mille standini Partita conclusa Vinto l'oro raga Sebo mi... Mi sto invitando Vabbè... Chiedo... Chiedo a mio padre Se abbiamo tempo... Di farne un'altra e basta Vabbè raga Scusate se ho registrato Per poco Ma visto che ho registrato Poco oggi Raga Scusate Ma devo andare a batteria E quindi... E quindi... Non ho tempo Devo essere la per... Tra poco E quindi... Per oggi è tutto Anzi per... Sì per oggi è tutto raga Ehm... Ehm... Quando torno dalla batteria Se ho tempo Registro un altro video Ma più lungo Se volete... Se volete... Se volete... Raga e... Lasciate un bel pollice in sub Un bel commento E qualche iscrizione Ci vediamo al prossimo video Vi compaiono altri video E da mille stendini Out E scusate per i rumori Ciao